Бу күннэргэ Саха сирин хоту улуустарыгар диэри айанныыр субсидияламмыт, ол эбэтэр чэпчэтиилээх билиэттэр атыыга таҕыстылар. Санатан эттэххэ, тустаах программа 2009 сылтан үлэлиир. Бу өҥөнөн сүрбэ үс саастарыгар диэри ыччат, итиэннэ бүөһүн биэстэриттэн аҕа саастаах дьон туһанар кыахтаах. Биһиги авиакомпаниябытыгар икки программа бар. Манныгы программа улус иһигэр көтөр маршруттар. Иккис программа улустар иккардыларыгар. Ол аата куораттан, Дьокуускай куораттан улус кииннэригэр диэри көтөр программа. Ол межулусная, межулусная авиационная перевозка диэн ааттанар. Иннэ манныгы программанан биһиэхэ где-то сыаналара биир тыһыынчаттан 13 тыһыынчаҕа диэри. Расстояниелара 35-тэн 73 километрга диэри улус иһигэр бөһүөлэктэр бааллар. Ол онно көрөбүт. Ол тарифтар буоллаҕына ити тариф 30% от экономически обоснованного тарифа диэн. Ол аата дьиҥнээх таххар сыанатыттан 30-35% дьон төлүүллэр. Атынын республика иһиттэн субсидия курдук биһиэхэ киирэр. Аны биһи ый аайы отчуоттубут.